จำปีการเรียนปีใครปีวะจำปีการเรียนวะจับไงติดบุญซึ่งใบไงถึงตอนไหนมั้งติดบุญติดบุญเลยขายใบชุดไงใบนะติดบุญทางไหนนะจับตามตอนไหนแจมบ้างไหนนะปีแข็งใบว่าไงปีแข็งใบนะปรางไงยังตามไหนนะไงปอลแข็งใบแข็งวะไงปอลแข็งใบนะตอนที่อะไรสานะไงนะดั่นั่งดั่งสันบานไงนะตลาดสันบานเนี่ยตลาดนะมวยดั่งโจมวยตลาดไงร้านที่ประมูลกูติดประมูลแข่งใบทั้งไงปรามไงไงปรามทั้งไงเจอกูป่าดาวเปลือกนี่นะต้องไงดาวประมูลตราไว้บ้านดาวประมูลนะดอกไงใบชุบอ่ะใบชุบดอกไงป่าใบชุบนะจำตัดเสียมั้ยติดบุญฮันเดอร์ไงนะตลาดนี่ป่าไงใบชุบไปมาหายปวดนะปรางไงไงนะมาบรรจับมาไม่ต้องปวดนะมาหายวะนะปรับที่ไงนะคุณไต้หวันไงนะไต้หวันนะต้องปรับไม่ต้องปรับมาใบไงยังตามไงนะไงอ๋อท่านไม่ไงไม่ท่านไม่ปรับต้องปรับจังเมื่อไหร่ไงเพย์หรือก็ไงดำบุญเมื่อจำไอ้เพย์ได้เศร้าดำบุญจะหายจัดรูดำหายจัดจะไงเพย์นะแล้ววานมวยนะแล้วในท่าผมรู้จะจับอยู่พักทางไหนนะไงมาเพย์ว่าไงเพย์นะจังจึงมีมันได้ไงเพย์หลังจับมาว่าไงเพย์ใบไงยังไงเดี๋ยวใครจับดำยืมพอทำไมนะรอคอยคอยไว้นะมาไงมาไอชุบอันนั้นไงดำเปล่าได้มาไงไปแชร์หมดไว้นะมาลูกไปแชร์ดอกไงตัดดอกบุ๋มดอกดอกนี้ยังดอกไงชุบดอกไงตัดดอกมารอบไปแชร์หนึ่งนะนี่สดในลิ้นเชียร์เราบ้าซาบ้าไงทีเพนเปอร์กูไงนะบ้านที่บ้านบ้านได้ได้ได้ไงนะบ้านบ้านจับบ้านเล่นฟินดิ้งนะจะจับอยู่ไหนพ่อจับไงตักมวยกูไงตักมวยนะหายไปเดี๋ยวมือยังไงอ่านนั่นเนี่ยท่าการเงี้ยโตเว้ยจับดาวอยู่พ่อไงดำเปิดยังไงใครจับอยู่พ่อไงดำมวยตัวบุญไงยังไงไงขโมยลูกไงนะไงขโมยนะไงขโมยหายไปต่อเตี้ยแต่พันดันนะแล้วเนี่ยเอลิทริกแอนด์วอเตอร์เนี่ยประจำอยู่พอดทำไมนะจำอยู่พอดทำไมนะไงขโมยเรียกเมื่อเรียกเมื่อเนี่ยเรียกเมื่อการในโตเรียกเมื่อเนี่ยนับนี่ยังไงมาบักมวยบักมวยนะบักมวยเดี๋ยวที่ลงดาวของมวยอ่ะมีในท่านในเกมเมอร์เนี่ยการในต่อวิ่งจับตามยุ่งเพราะไงมาดับเปิดจะมือเธอไปจับยุ่งเพราะไงดับมวยนะจับดาวของมวยนานดับมวยหายไปเข้ามานี่ฮะอันนั้นก็จังไงอันนี้ไงไปจับไอ้แกขำพอดดับมวยอันนี้ไงไปจับยุ่มพอดไงดับมวยยังปีนังโดนไงยังชิคาไงไอ้แกอะไรเนี่ยชิคไซเมชิคไซเมจะอะไรยังไม่ได้เนี่ยแม่ชายยังต่อจะปรางไงเนี่ยแผงไงเบียร์เถิดกาจับยุ่มพอดไงดับมวยจังเบียร์เถิดจับดามยุ่มพอดไงนะดับมวยยังรอมว่าดับมวยปรางไง
ngày mà thấy quá thì mưa thôi nè ngày mấy ngày mà ngày đọc của mùa chẳng ấy làm ai đọc phải ra mùa phí bay bốn phẳng cho ngày đọc mùa này à ngày đọc mùa hai bảy này à lớn đi mới nè càng cái to cái nè chọc may mắn để ta tiện trọt thì này trọt thì ngày chị đọc đọc mùa chứ về thấy phần chọc chung phát trăm ngày chị đọc hai hai bảy vậy này à trăm ngày ta về thấy chọc ba chung phát trăm ngày này trăm ngày còn mùa vậy này trăm ngày còn mùa ngày ngày buồn buồn hạng bảy nhá phải không nhá bảy bởi chúng mà nó ngàn tật chết đáy với lo nó cho nên mấy đây này về đây ngày ná chọn ba dùng hoặc là ngày là chọn dùng ngày hoặc là thả ngày pram ngày pram ngày pram cho mày chụp ớt để mới tiền ngày pram cho mày chụp ớt hả ngày pram ngàn tật ngày buồn ngày buồn á chẳng về thời cá phải chọn dùng hoặc là buồn chẳng về thời chọn ba dùng hoặc là ngày là ngày mùi à, bay ngày bay ngày ngày pi rồi à pi nhá à cái môn nhưng con đặt thì bị sơ tập sơ ó này tới trăm đặt đi hai trăm đặt này nè tận muốn tự định đặt hai à định đặt hai hả định đặt hai hai khóa đấy hả à mấy trăm đến trăm đặt trăm đến trăm đặt tập cái cả máy khi dương tin trắng suối lớn luôn à chắc là đây nè à to tiệt ở xa nó sẽ slap và chọc dùng hot thơm này nè chọc dùng hot thơm hai pi luôn à mạch bàn bàn này ở đây là lấy hai môi luôn chứ à đây là lấy nè nhớ mới nè hai ba ngàn pi luôn à lấy chọc kia mới mới càng cái to với miếng pi môi chọc dùng hot ngày bốn môi chọc dùng hot ngày pi chẳng biết thấy chọc đá dùng hot này nè ngày môi khải bảy thầm chọc dùng hot ngày môi khải bảy ngày môi khải bảy còn môi ngay đó ngày nay vậy ngày nay bạn chắc là bạn thầy bày à thầy bày hai tỷ nữa và đó thiết phần đất này này bị vỡ vỡ phần nọ và vật chạm dùng hoa trong ngày nè vật chạm dùng hoa trong ngày nè ngày mui ngày mui mới chứ bạn mới nó càng như to biết nè mới chậm đam nhung phong ngày nắng ngày buồn ngày buồn này vừa khó ngày buồn chắc về thời chậm nhung phong ngày nắng à bảy ngày bảy hai kỳ hai bảy nhé và hai bảy hai bảy làm ngày chắc về thời chậm đam nhung phong ngày nắng làm ngày để về ngày bảy hai bảy giống hàng máy rồi muối tí bảy bốn ràng trên trong mày một phần này thành phần này và cái này này thành phần khai kỳ á những ai sẽ xây một đào đáo của dưới thế là to thế này à, rồi thì nè nè install phần thì chọc dùng phát thêm này nè bao ngày thầy chập đám mình phật này nè chân này à, thả này nhá bạn bạn chập bám chập dùng phật này nè ngày tập buồn à. Khai pì ngày tập buồn khai pì chứ là bây giờ early start cái ăn thì mới early start early cái này mong khom nè hiện tại bằng khom rồi còn lươn bằng pot chạm bằng pot bây giờ anh thì anh nghĩ chứ à bằng khom mình mới cho nói cái này nè chứ tập về đấy chứ late start late cái này
คุณจะได้ทำไหมจับตามอยู่กันว่าอยู่ผ่อนนะอยู่ผ่อนนะอยู่ผ่อนยืนผ่อนละเลยเลยนะคือเลยเลยมาตัวนั้นนะแอลแอลนะแอลไม่ตัวนั้นทำความแรงนะคอมไม่เจอได้ตอนเลยนะไงบูนคายปีบูนคายปีนะนะระซาเลยเนี่ยดีลเวอร์รูมาคอมไม่ได้เลยนะบางประจอบมาเพย์แพร์มาคูไอ้มาไอ้ทิ้งเพย์แพร์มันไม่เพย์ปรานที่ยังเมื่อวิสักที่เซอร์บอกวิเมียนมามีปีอ่ะมวยจับบ้างไหมบ้วนมวยจับบ้างไหมไปทั้งไปถ่ายบนจอบไหมมันถ่ายบนจอบยูมพอดทั้งไหมนะแต่เมื่อมวยจับบ้างยูมพอดไงไปปั้นมวยจับบ้างยูมพอดไหมบ้วนทั้งไปถ่ายบนจอบยูมพอดทั้งไหมนะไอติบใบติบใบมาผมใบไงยังเนี่ยตอนไหนนะใบไงตอนไอไอติพี่บนมวยไอมวยเคยหนึ่งมวยหายมวยนะถ้าว่าจะมือนะใบไงหนึ่งไปต่อไงโชคปุ๋ยนะจำหายปีนะหายใบหายปีจังนะบอกมวยปีใบบุญปรางมวยเพิ่มใบไงใครมวยอะไรนะต่อเตี้ยนะฮันนัทอินสตาลกับลองประจำยูมพัดทำไงนะมาไงมาใบนะใบใบตีมวยไงยังไงมาไงนะใบใบใบใบใบมวยยังไงแล้วรับที่ไหนเมื่อเนี่ยดิจิวัลคลอมก็จับอยู่พอดตังเลยนะไปตังนะพวกนี้เบียร์เบียร์ไปมวยไปใบแต่ในเท่าไหร่มาไปตังหายมวยไปตังหายมวยมันยังไงตังหายมวยนะผมไปง่ายเลยนะยังรอมั้งดำเปล่าดำเปล่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งไปฐานนี่เราดิลเวอร์พลานนะดิลเวอร์พลานอะเซสซอรีนะเรียกประจำชุมพัฒน์ทางไงมาไงมวยแข็งไปไงมาไงมวยไงมวยแข็งไปนะมวยง่ายยังตอนไหนนะมาบุ้งมาตัวมวยใครจับได้ใบพ่อทำไมมาใครใบแค่ปีใบแค่ปีนะหน่อยนะเดือดซ่านะเนี่ยบาร์เฟลลิงไปจับยูพ่อไงนะง่ายที่ยูเพิ่มเปล่าเพิ่มเปล่านะเล่นไปไงจับอยู่พักจับดามอยู่พักไงมาอันเป็นไผ่บุญไผ่บุญนะฉันกลางในตอนี่ไงนี่ตอนที่พนันไงตอนในสั่นนะจับอยู่พักไงมาไผ่ใบไผ่ใบไผ่บุญนะไผ่บุญนะผมใบง่ายแค่ไหนเวทีจับรามอยู่พร้อมเลยนะจับบัวจับได้ไหมตรงนี้นะตัวที่พรามบินแนวแบบจับอยู่พร้อมทำไงนะใบไข่ใบไข่หมูรางง่ายยังจับรามอยู่พร้อมทำไงนะไม่ดับไม่
Sun for Foundation ha. Ngày đọc bài. Ngày đọc bài nha. Đọc ngày nha, về thời chạm đàm dùng hoa thông này. Thế phần đất này install của lòng càng nghe to với mềm màn cứ màn càng nghe lệnh màn lệnh của màn khác vậy nhé lệnh mối lệnh vậy càng nghe to với nè càng nghe to lệnh đọc mối rồi nè rồi thì càng nghe để install luôn càng nghe chọn một viên bên lệnh màn khác chứ càng cái to viên để chọn tới miền màn càng cái to miền mũi này lệnh mà lệnh tập bay đã xa nè install facility càng nghiệp chọn môn viên miền màn càng cái install càng nghiệp chọn môn viên miền mũi mũi lệnh mà lệnh đọc luôn đọc chọn tới nè chọn tới cho office là bây giờ pi pi nè mà anh nè họ xin slap càng nghiệp chọn môn viên miền màn càng nghiệp và trong việc chọn tới mấy càng nghiệp màn to nhưng mà màn to thì chọn tới pi nhé màn khác bảy mũi, đọc bảy mũi nhé. Bật bơi nắng nè, bật bơi không bao giờ bị kẹt điện đây, chỉ nói chuyện nhé. Mình gặp cái cụ anh. Hả? Bây đọc làm à? Toàn tiền mất là lấy đoạn thi này. Clay plan là accessory, cả người đều chọn một cái liền màn cả người. Lệnh đọc pi nè, chọn tới chỗ
chọc tới miền mạng ca nghe to này chọc tới miền mùi năng lên mạng lên mạng chọc tới mùi là mạng một chân đây này install ca nghe đầm chọc một bên miền mạng à, này thả install ball miền chọc một bên miền pin lấy lên lấy đọc pin bấy lấy đọc pin á chọc tới mấy cái màn to chọc tới mấy đồng môi đi lấy đồng bờ đá xì lấy đi hả thằng đất càng nghĩ nè càng nghĩ là chọc một viên hình màn càng nghĩ hả mấy thằng môi em nhắc ấy lấy màn lấy đồng bờ lấy chọc tới mấy cái màn to này chọc tới lấy màn cho cả này với càng nghe để chọn một cái miền màn càng nghe này à, thì là miền màn miền phi vậy này lên màn qua đọc buồn miền đọc mùi à. Chọn tới miền càng nghe to đấy ỏi thứ là ỏi miếng miếng anh thưa tiếp chọc mà đặt lên mùi kịp và cát mới được mạnh cát mà nhờ mùi cát mà nhờ vào với ỏi chứ thường mình chọc rồi vừa chọc quá nên ta ỏi miếng lên anh thưa rồi mùi mình thưa là hồ thưa là hồ mình hay chọc một rồi hả chứ chọc đá mà lấy thằng mấy chọc đá mà với ỏi miếng ấy thưa môn về mà chọc đá cả nơi là chặt đàn miền tây đến mấy ai chặt đàn rồi bên nơi là to lỗ thì mình chặt đàn và lấy tha này đi vào cái lông cạnh thôi dài thằng nấu yes à, nè nè đi vào cái lông nè dài thằng nấu nấu vừa lấy vợ đôi kia nè nè ở đâu đi nhắc nấu nè và cái thi ấy cao sân dài thằng nấu dạ giá thì đã ho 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 thì đi ra hà nội tom trên má và đây nó ở rất thì da còn nâu này nâu nâu à. À, thà nó da còn nâu da da tí mát đây nè da hình nâu chân tay và dưới ở thế nhưng mà sẽ chân tay
Tìm mùi
không à thì bật thì pi thì anh biết không cái mẹ trai của thằng lộn này anh biết không tôi là sao anh biết được trai mới và rồi bật thì bay thì anh mình chặt chế đi về đàn xong chạy nên và cô đau không những cái cô đau không những cái đang mạnh đại mà rừng bật bay nó hay như cô đau không những cái đang cô đau với cái không những cái và hai đây thì bạch trăng ở xa thì nè đó hai đây thì bạch trăng ở xa hai đây thì cô hai đây bạch tham bạch trăng ở xa cô hai đây cái thằng xa luôn kia dưới trăng thằng luôn này thì ở trong cái luôn này nó mà អ្នកខ្លះបារម្ភណាបារម្ភខ្លាចផែនដីនេះនិយាយផែនដីឆែកកាលផែនដីនេះចេះផែនដីនិយាយថាមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំជិះមានព័ត៌មានណាថាមានផែនដីណានេះអានេះអញ្ចឹងណាតែមកដៃមិនបាច់ភ័យទេអាផែនដីអលីមកអលីចេះគិតខ្លួនទេខ្លួនណាតែតែណាឯផែនដីថ្ងៃថ្ងៃគាត់មិនដឹងថាចង់ឲ្យខ្លួនគាត់រលីប៉ុណ្ណាមិនដឹងពួកអានទៅផែនដីថ្មីអានទៅដល់ពុកថ្មីទៀតហើយគេនៅរសារគាត់គាត់កើបានចាប់ជាតិទៅផែនដីបាទនេះចាប់ជាតិហ្នឹងមានមែនទេតែថ្មីចាប់ជាតិមានមែនតើដោយយើងជាតិជាតិមនុស្សអញ្ចឹងណាស្លាប់ទៅហើយជាតិមុនគេទាំងតែមកខ្លួនឯងមកមកយើងមកស៊ីយើងមុនគេយើងទាំងតែទៅកុំទៅមកអញ្ចឹងចាប់ជាតិមកមនុស្សវិញទៅអត់មានស៊ីអញ្ចឹងបាទទៅអត់មានស៊ីយើងស៊ីមកវិញហ្នឹងមកហើយវិញជុំចាប់ជាតិមានមែនតែចាប់យើងមកវិញអត់មានទេចាប់ជាតិមានមែនបងណាតែមែនចាប់មកគឺយើងវិញវិញវិញមែនចាប់ជាតិទៅជាតិហ្នឹងបានខ្មែរយើងសេមហ្នឹងជាតិតិអាជាតិតិហ្នឹងបានជាតិហ្នឹងរសជាតិណាបើឯងថាហូបរបស់មានជាតិចាប់គាត់ជាតិជាតិជាតិជាតិតិហ្នឹងណាខ្មែរគេសេដាក់តែពីលើហ្នឹងពុទ្ធពុទ្ធតិមែនប្រសាណាអ្នកស្នេហាជាតិនេះចូលចាស់គឺសត្វស្រាដល់ស្រាពេញអស់អាស៊ីសាច់ច្រកស្រុកសាច់ស្រុកមិនអស់ទៀតសត្វព្រៃទៀតណាអភិរក្សរបស់ខ្មែរតែឡានយើងបើហើយមកចាំនេះណាចាំចន្លងតាហើយមកអញ្ចឹងអានេះគេត្រូវដាក់វាឲ្យធំណាតាខ្សែមេហ្នឹងណាដាក់វាក្រាស់ណាហើយពឹងពណ៌ក្រហមក្រាស់ហើយពណ៌ក្រហមចាំនិយាយថាម៉េចណាសំខាន់បាទសំខាន់ក្រហមបានថាម៉េចក្រហមគឺហាមនឹងមានហាមក្រហមគឺហាមហាមគ្រប់ភពណានឹងហាមនឹងហាមឈប់ឈប់ក៏បានដែរតែរយៈពេលគម្រោងគឺត្រូវមកដែរកើតបើខ្វះកម្មកគេរឲ្យឈប់នៅនេះទេណាសូមពីបានខ្ញុំវិញខ្វះកម្មកគេរឲ្យឈប់នៅលើការងារតែមេទេឈប់នៅលើការងារដែលថាត់នៅតែរងតែបើចង់ធ្វើលឿនបើថែមកម្មកគេទៅថែមលើអាហ្នឹងណាថែមលើហ្នឹងដូចថាឥឡូវថ្ងៃនេះដែលថាឡើងថ្ងៃ14ហ្នឹងត្រូវគេត្រូវចាប់ដើមការថ្ងៃទី2អសីផលហ្នឹងតាមទី1ឃ្នេះតែចៃដល់នេះខ្វះកម្មកអញ្ចឹងយើងត្រូវឲ្យកម្មកហ្នឹងសម្រាប់ការងារហ្នឹងផ្លាំផ្លាំវិញតែម្ចាស់គេបង្ខំឲ្យលឿនតើយើងបន្ថែមកម្មកលើការងារណាអសីផលនេះសិនវិញណាត្រូវថែមទៅលើវិញណាបាទបើមិនថែមលើទេចាំបានក្នុងមួយថ្ងៃក្រុមហ៊ុនខ្លះណាអត់អត់វិភាគនឹងចេញបងអូននេះទៅច្បងយើងមុនច្រើនណាស់តែវិភាគអត់អាហ្នឹងអត់ចេញច្រើនណាស់មិនមែនតិចទេមិនមែនអ
và mà tính thế vợ sân chơi môn chuẩn đoan cứu phơi kêu đi với nhé môn chuẩn đoan cứu phơi kêu đi với nhé cứ sợ ớt chê là mò mày than đấy mong ớt chê mò ớt ớt mẹ là ớt chê đấy à ớt chê hả riêng là ớt chê anh ấy cứ thằng ớt đăng mòn ớt đăng ta vừa nguyên chân mà ớt đăng mòn và bàn cười đó bàn này mòn đó và về chân thay cam có chè thay nó chè sao đấy chè thay đấy mới vô cùng rung nó vừa ớt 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 là ra ớt ớt lưa chứ nó để dưới đấy cái thay trong có hạ ăn ca đi ấy này nắm cái khó này mà cho hạ từng ngôn ngay viên đó thương mạch đăng hạ đọc đây mạch đăng cái như thế này hãy ớt đăng mạch chết chứ cả nòm cũ nó nòm cũ nó bà hẳn thật ra nòm rô phạm mát rồi nó ăn cho rô khởi chắc là pre-flex tôi ta lấy sâu ngày thế này nó mạnh mơ đấy ao để thật được sai mê nó sâu ngày á pre-flex tôi ta lấy cái ấp mơ đấy mạnh nhưng kết của bạn đây là mạnh mê của bạn sai mê nó như chụp bật mà là chụp bật mà này cái ấp mơ đấy mạnh mơ ngon hòn cái ấp mơ sâu ngày đấy nó thân là nón cam co đó rồi nón cam co nón lên ngay như cam co nón á nón chơi nhưng lên vẹo môi nó mình tập mọi ngày thì em mình lệch còn mặt ngay còn mặt đây lâu ngày phơi cà nhiều lắm đấy làm vào vẹo môi đó mà chơi vẹo môi nữa bạn có vấn đề à vẹn môi nó mình chung lo là cái nào ngón tờ rau chôm móng ăn rau đấy bạn và ăn chôm móng thì mình tờ rau nhận tiền móng là bên mơ tớ ưu thơ hoa là càng đến pra cam co buồn cho bầy mẹ luôn mẹ nó ngay rồi mùi mẹ pra là ngay mẹ nó ngay mẹ nó ngay ru mò hiếm mà nó ngay mẹ nó ngay ai cả ta mà lúc ngay sửa xây được ngay trên môn nè tôi chỉ nhu tâm không mai cà rê chứ nó nhu tâm không bị mai cà rê chứ trên mỏ gì vậy vậy tiện cắt gọt nhu tâm mai cà rê vậy Pascal Pascal à đó là nè là ăn đắng hơi thì chơi muối khô ở đây mẹ đứng ngay hôm bây giờ tôi thì khô hay khô lo ngay vô nó nè ngon và ban đấy theo được cung xây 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 đi được nhóm khoáng à ổn định tăng nhưng theo em lại thấy và về cà phê xả na về đấy nông nông nặng nông của lái cung cung đại ca cũng chết đi cung cung ăn đấy đại ca cũng chết đi đại đấy thì và đại cung mình nhưng mà đại to to một con trong khu nhà cá nhân chết chết thì ở đó đẹp quá khi mà chung mấy cái đó cũng khu khăn vậy muốn là tôi còn nó là tiêu đá nhưng đại là phê kết bật còn bây giờ thì đi mà này trong ta đây này từ từ xa không ai để mà in ra thôi sóng căn bệnh này sóng á sóng mai những căn bệnh này đây buổi sóng ở đây chúc luôn mối phút bò sát đây kia chúc luôn mối nào đây này từ nay mối nào đây này nay mối buổi sóng mới ai nó một nút bước chân món của nó này à. Sóng cứ như này buổi sóng lẽ thứ ca con ông phút nó đây từ nay là tệ chỗ này từ nay tại lẽ bộ lực thứ ca con ông mới ai nó được chẳng
ta bởi dân đăng chắc cái dân thì cả đăng mới ao dân tới kia cái tôi mà nói cả đăng đến tới kia tôi ở dân đánh chết chết đọc tốt chết không có ra tốt mọi thứ luôn vậy luôn dân quên đòi chặt tục thả rưu nâng dân rưu không là bên thì không ra cái quên này trả lời này tôi thế này lớp Prinsland á, chỗ là Prinsland nè thì nè là sai khó mà anh mới đấy, mới đàn sai ở hồ này á lớp này Prinsland á Prinsland dạy phim mình dưới càng nghe đai mình phải phải xuống ngay chặt bàn cháp bỏ càng nghe to nè và lớp luôn với chặt ngày mà đồng buồn là đấy, chặt bàn ngày mà phải buồn chắc là ngay đồng buồn thì mọi toàn chôm tà nị đâu ngay chặt bàn mà nên là toàn chọc nó là toàn chọc là toàn chọc còn cho là một ngày mà phải bay thì đó đấy mà phải bay thì mà toàn chọc tiền ta nên đầu ấy mà phải bay mà toàn chọc tiền ta nên đầu đầu chẳng những ai chụp như ngày nào đây này chụp ban mà ngày và bằng bốn năm phải pi rồi mới tái như mới sang ngày chụp ọt nè ngày nông thì đầm bốn này đầm bốn này rồi đầm bốn á đầm bốn này đầm bốn đầm bốn mà chụp bạn pi ngày và nè đầm bốn thấy thấy mùi chụp bạn bảy ngày chụp bạn bảy ngày đi bảy ngày á bảy ngày chân chụp bảy ngày mình cứ ở này phải cứ đủ này ta này cái tháng này cùng rồi với việc anh này càng nghĩ với ai thì dễ bán này ta bị dễ bán mà ngay đây mình cứ ở càng dễ tiền cùng rồi dễ tiền cùng rồi cứ ở càng này tục nó cho bà quạt càng có cứ ở càng có chốt đây chốt bán mà ngày đòi mình cứ ở cùng rồi nó phải thua nó dễ tiền cùng rồi mà bán ngày mà ngay khi mới nên tôi ta sẽ khi mới đầm bốn bao mà hay bảy mà phải bày nó chân nguyện mà ngay bày ngày dài đó cứ dưng bàn bày ngày dài đó bày ngày dài mấy bạn tha bày ngay nè đầm muốn phải phải mùi đầu ngày phải tí đèn phải bịa rõ bây giờ sao ngay đây và lần đầu tiên này tha nó mưa nè lấy về trong ngày mà ăn ca ngày to với ngày mà ngày đập pì chứ bà hiên chốt vào đi đâu ngày ạ đầu đầu chứ vì lên với mà ngày sâu ngày sâu ngày tại tàu ta lên nè tàu ta lên ai chốt ban mà ngày tàu ta lên của mình đập mùi pì bay chứ vì ngày đập muối đâu ngày mà ngày đập muối đâu ngày thầy buồn đúng không thầy buồn á những lo thằng ngày thầy buồn này pi ngày và là pi ngày sao ấy vâng đọc pi ngày đó và ngày đó đó thế là phản ảnh đó mới nè lấy về chọc ngày mà chọc ngày thấy càng hay to với ngày mà chứ bảo hiên chốt bảo đi đâu ngày ấy đầu với mày mới đến đầu ớt đầu chẳng tùy phê với mà ngày sống sống ngày và sống ngày đó chẳng tàu ta lên nè khi rõ bình ngày mà phê ra ngày mà anh tàu ta lên ngày mà phê khai mũi đó ngày phì đó là ngày phì rõ bó là rõ ngày phê khai mũi đó ngày phì rõ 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 mất phải hai mũi rõ nè mùi ở rõ mai tích đấy nè mùi bì đò ngay bày buồn ràng của mùi và bày buồn đóp và mà ngày đập bì đập mũi đập bì đò ngày bì nè vâng đang đập bì ngày nè đập bì ngày nè và
trong ta thế này rồi đấy mà chết hái này nên ta thế này xa này đây là đấy thì đấy hả nhưng mà toán không toán là lên được xa này xa đây đây đấy à quay lại đi mở màn này thầy không muốn đồng này pì lớp mới giờ mới này giờ mới này thầy muốn ngày pì thầy cũng muốn đây giờ mới rồi đó ngày pì mới ngày họ ngày mùi và ngày mùi em muốn ngày bảy đúng không ngày mùi và ngày mùi tới rồi đó này thầy đó ngày chụp bàn vừa buồn ngày chụp chụp quá rồi và rồi đó ngày bảy đó càng nhanh hơn vậy thì thời cá tay bàn thật cà phê tao mày tao quan chơi tụt cầm khoáng cầm hôn ghế dài ở một lần kia chụp mẹ để học từ nà trên cái bàn mặt hai là hai ngày này một cái đó đó là nét thành lại thành là nét thành một ngày đó hay thì bởi chính vì các kiện liên kiện liên khơi chắc nên đặt non với bàn ở bàn trời riêng mà đánh sáng về đi chân đi mà ngày nè sáng sắp được nè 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 về vì ngày đấy đâu ngày phải cũng mới ngày lịch nhiều ngày à đấy nhưng đâu ngày phí tầm phải bảy ngày đó đó ngày muối chứ nè phải bảy đó đấy ngày phí đó phải phải bảy ngày vậy đấy mà phải bảy thôi đó đang đang hai thầy buổi ngày tí ngày tí vậy nếu mình rót đang ngày mùi mà như rót đang ngày tí nữa thầy mấy đây nè tôi ta select ban mà ngay nè thầy buồn nè tôi ta select ban thầy buồn nè càng thì to biết ngày mà ngày pin nha nè trò tiền này lại đi rồi thi này này nè nè dạ càng thì to biết ngày mà ngày mà này càng thì to biết ngày mà luôn biết chậm ngày mà ta đi khai pin đi khai bảy nè chân mà ngày như rồi mà chân như rồi pin ngày nhé rồi ngày bay khai phí là ngày mui khai bay ngày mui khai bay đọ ngày đập mui chạy nhé bay khai phí đó ngay thì mua khai bay rồi nha thay mùi thay mùi ngay vậy nè bạc phí rồi đó thay à
mua chạy nha. Thầy bảo bây giờ bảo mua thì bây buôn ba bảo mua là ba bây buôn ba bảo mua là tư là bây bảo buôn là ba bảo mua là ba là bây là buôn thầy thầy muối thầy pì thầy pì á bạn thầy pì ngày á à bảo mấy bảo mong chưa mà à tao tao sẽ ngày mà ngay nè sleep tao ta sleep nè hay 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 mùi và à đấy hay mùi ngày rõ đó ngày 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 hay mấy mùi hay mấy rõ đó anh mình đo ngày mùi vậy hay mấy mà ngày vậy rõ mà đo đo ngày mùi thì rõ đo ngày hay mấy đo mà ngày trên đo mà ngày trên chẳng mà hay mùi nếu như chạm vào ngày mà anh thầy bảy khai mùa cho nên không mùa ngày mà thầy cũng vậy mùa đó thầy cũng vậy hai mùa cứ quay cuốn bán của mùa chúng ta thế này chắc là nói với nhà thì slave with my man nè là nó thà đó nhưng mà phải đó khơi chụp bàn một ngày này tái một ngày cho mai một bầy bầy khen chụp bàn bàn này chụp bàn không thì lấy rất sâu này và mà nào một tí hả anh bọn tê mau bi đó lên để đi lục mặt sao đi một đo lấy thật tì ra Rin được dưỡng con đấy coi thứ luôn ấy thứ được ấp chành vậy Rin được ít sư vật phải thứ ở đây dạ ăn ngoài từ ấp chành để hết đi sửa cái bữa ở đây nè đâu vậy đó cái mình giặt thì
tiền bịt mà xé xé chanh mơ lòng tiết sửu say we be all the cat á say thôi năm phượt bán á say thôi đấy phượt bán á và say mấy cú mà anh em phượt đây ram nữa á đi dọc cái cát chơi với cú bọt chanh mỏ một cú bọt chanh mỏ và ở đây riêng đâu anh đất chiên về em vô một một đọt dễ à nắng á phụ lùm hàng mỗi mỗi một cú chân tùng rung chân là đáy với miên sấy miên miên đôi bị tông mấy ai nè bị tông mấy đồ môn mấy mỏ tay cho nên ta đúng đọc ra đi cũng bắt chanh mà bị chanh đấy quá bị chanh gì đang còn chết nhà còn chết đó là còn chết chứ cũng bao giờ còn chết nhé chứ cũng muốn xây đấy xe nó chanh xe nó xe chanh tại sao nguyên đơn vị nữa bị smoke mai mà giờ cũng hỏi cũng bắt mai cũng bắt chanh quả bị bể nên phải nhớ cùng mới lại học viện nó phải ba năm rồi không biết nhưng mà bà nguyện tật lại đây đấy ai tỏ lại tụng tôi vui tụng tôi vui tụng tôi vui cho tôi phải hiểu chi này phải hiểu chi nên em hiểu quá này thế thì gặp cái này thứ cá cái đấy rồi này thứ cá tôi giáp đấy mình từ thứ cá ban đôi màu bình bình ấy đấy rồi thứ cá cho cá thế ông tôi ấy mà còn là nắng cho riêng vì công sở trù thiệt nên là văn bản trẻ nó trẻ ở này hả này mai vậy này còn ai thí mà thưa bạn cái trẻ của mang cái chọn cái thay có thay chọn sửa mai sửa mai đã còn cái thay khóa chọn quân họp lại thay chọn sửa mai chẳng ngồi vậy và chọn mấy còn chọn mát đây còn thử hán rồi ăn vô thử mang á trẻ trẻ nó ta dưới trẻ thầm mòn mà dưới bị cài vì bé thai cho mắt trên chia một tóm cho chồng ấy đấy hay một tấm xu cho bạn trẻ nó vừa thai hát nhà anh mềm vô đi đang ở xa quật chân quật trăng đấy ta sẽ quật một liền liền là lên mối tiền cho quật một liền này thì mang mối tiền đấy đôi nơi nơi tư tình bán từ miền này ai thì mang mà ai thì mang mà là phụ nó lên ai thì nó
đó sài được kêu bây giờ mình bóc luôn anh trục kim cúc mang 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 m
Nên dân chọc chuột cháy nên nếu không chi viêm một cái nơi lấy ở chỗ này lấy ở chỗ rồi chuột cho mà lấy tạp mình lấy nó mình phong được chuột cũng phong ấy vậy những quá khán như ở phong chuột cũng phong chỗ này vậy mình để chuột cháy cái chi mình đâu đái mình bật tung nợ tay ai của mình bật tung luôn ai này nè nợ tay của mình bật tung luôn ai của mình bật tung tung là mối là hai đấy ban kia thường ban dân thường mà đừng đặt luôn lắm mà đặt luôn này nè hay dân chia dân đây là con được vua miên bắt được sao phần này không tu chụp câu nè miên nè cro chụp nè trẻ nè đăng tai nè miên phần một con nè cro phần một con nè miên phần một con nè trẻ phần một con cứ tai nè ca láng trên kia ca chia dân chơi với bọn ọt thấy là chụp chơi phân bọc cắt khi ọt giờ bay dùm nữa đặt luôn này cứ khi ọt giờ bay dùm nữa đặt luôn khai nó thù quá khai nó thù quá tôi thắc cơ một cô mỗi giây từ đường chụp nữa bay dùm nữa tai quạt miến một cô nước miến tai quạt dây là bay dùm nữa hiện bất có ăn chưa đây, bà cô nó ăn chưa là bay nữa đây, tái con do bà bay nữa nó làm bay chia, từ thi đặt sai bài nhà thì xây mặt quả, từ thi đặt sai, thì dùng từ sản mặt quả mình, đặt sai chẳng thứ cho là con, thì nợ rau xi rồi cho con nè nè thùng nhưng nó mê cho nó cứ buồn ấy chưa lưu quay gì nữa còn chưa quay gì nữa đặt luôn đó làm bài buồn ấy vô còn là còn nó chưa được buồn ấy này cho nên vậy tới buồn này ai làm mà lông mũi thế lông mũi thế chấm vào phía chế đăng đôi cũ chấm tên nái của khai chạy tiêu cho nó chấm thứ mấy đồng bay mà bắt thêm ca khai nhân quên mà dương đăng thành mà từ một cô lúc cái bao từ một cô lúc cái bao phải tay lên thưa mày làm bay của mặt là năng mình tạo lúc nơi mùi cái cả thưa mày khi dân thời đó cô đai của mình nhưng đã thấy thì cô đai của riêng mình đã cô đai chứ thì chào màn này thì là cô đai chào màn rồi chắc chứ cái dây mấy dây này đấy mấy chưa này đấy tập khám cô đai của riêng riêng đang là cái bao mấy bao từ rừng mọi người tập khám cứ cô đào vào những tài liệu này, chắc là bên này cô này quay vô chắc đang chớp chạm đang mưa một lúc, khơi một lúc tha, sao tài chiều nó mới đẻ, cái thằng miên dứt ra thì đến khuôn, đấy, nhưng là bay đặt sai bài nhà đấy này, cũng oi à nó chịu năm cũng nên và cao thiệp áo với chị miên đấy, tây thì tây mùi ná cùng mà là mùi mát, chắc như thấy cũng năm cô đào cùng này mặt cô đau của này tám giây đến thời từ nào à. Hai những chặt tục hà à ca kết không bom mà nó à phim chẳng ai bom mà nó ấy nó chia rừng phòng là nè cả pra sau được thi dụ được thi bom mà nó mẹ một mẹ từ mà nó mẹ tiếp chia rừng phòng là mình riêng lấy quê xua đài rồi mấy
Cô mẹ con thì cô mẹ này có tham mỗi đời ca tham trong đọc thêm một tiết ba liên tâm mơ lục hồi
chứ mà riêng mỗi phú mình men mà riêng vô tay thì này thì mà riêng thì vô nơi đã cho rằng bọc đồ phong này vô cũng đã cho tại đó rằng này và tại mỗi phong dừng trái gì thế mà đại sư của chính sẽ bán rồi hả đặt xe là bán chính như thế bán đây mình chậm chậm à đấy cũ mình thi tái tái qua cũ thế luôn vậy rồi tái sẽ kiện đi khó lắm còn bán chân chấm không và một ngày thì trôi đó rời mặt rời mặt thì đứng chờ là chân có lẽ bạn tranh mở vì dân hiền mùi cũ hái dân mưa tụ bọ tê kê bọ ấy dân mưa thảm dù thảm dù thảm đang thảm thời bà sao mà cái này mình tưởng chơi à cái này đã chơi lúc kiếp này mới đã thử chơi được rồi rumang krai prin mọc cao mấy cụ năm mới này sổ đồng bạc màu hết to chắc lắm hay rồi ta nói những cái vụ hào quang này tự ta nhận nhã